Bonjour, je m'appelle Martin Sirendi et j'étudie à l'université de Tallinn. Et plus exactement, j'étudie la langue et la culture française. Mitte keegi ei saa veel mitte midagi aru. Teeme video eesti keeles, on ju? No okei, okay, teeme eesti keeles. Super. Prantsuse keel ja selle kultuur on teada tuntud oma unikaalsuse ja imelisuse tõttu. Minu näiteks oli suur au 15 aastat elada ja õppida selle keele ühiskonnas. Peale Euroopa kooli lõpetamist tulin ma siia Tallinna ülikooli, valides prantsuse keele ja kultuuri eriala, et oma keelt siis mitte unustada, vaid arendada seda ning oma silmaringi laiendada. Aga mis või minus? Räägime sinus, mida võib sulle see eriala pakkuda? Lisaks mõistagi väga hea keeleõppele saad sa osa prantsuse ajaloost, kirjandusest, ühiskonnast kui ka filmikunstist. Peale selle avardad sa oma silmaringi huvitavate humanitaarainetega nagu globaalne ajalugu, maailmakirjandus, maailmavaated ja usundid ning ka suured küsimused. Aga miks just ELÜ? Just sellepärast, et ELÜ pakub sulle kindlat võimalust minna välismaal õppima, sellele veel lisaks kujundada oma lõputöö täpselt sellisena, nagu te seda ise soovite. Ja veel omakorda valida kõrval eriala endal täpselt oma soovide järgi. Mis puutub sinu parasemasse keelekogemusse, siis ära sellepärast muretse, sest meil siin Tallinna Ülikoolis saad valida endal keeletaseme nii A1 kui C1. Seega, tule ja saa osa prantsuse maagias. Tule õppima Tallinna Ülikooli prantsuse keele ja kultuuri eriala. Meie ootame sind. Au revoir, et bonne appétit!